debris or dust or anything will laskemoona link ei ole tahate mõista, siis pärast saate. Yeah, probably would like to try it. But bit later. Seda ma ei tea. Kaitsepakki ei ole. Aga nad teevad. It and try it on later and take photos of it. This one is with kõiki laskemoona või lahingumoona auto kinni ei pea, et õppustel ja eriti lahingutingimustes peavad olema nii kiiver kui vest. Right, so this is control. So on the lenses you've got wiper blades, so if the lens gets dirty or it's raining. Siis ta laseb need 8 granaati välja, tekitab endale suitsumüüri ette ja saab eemaldada. Ja mõtle, kui uhke, kui sina oled seal roosa täpis. Erki roosas, et reis kaugele teha. On veel küsimusi? Ja. Rentel raadiojaamad. Järgmine Designed for each individual person, so everyone gets a different size. Well, that one's for the commander, so it goes quite far down on him. But it's like designed like each person's like different weights, different sizes, so everyone gets their own individual one. Ribid jäävad terveks. Nüüd minna lapsi kansaldama. Do you guys have onion? Like, does onion grow for you? You know, onion, like there on the field. Oh, is that... No mina ei oska rääkida siis. I think it's spring onion. Is that spring onion? Is that? Yeah, we call it spring onions, which is those ones that will fall. And then you can like have that. So until then you gotta eat the top part. Local chefs or that. Ja noh, viimasel päeval saab juba üritus nii-öelda läbi, aga siis tehakse kokkuvõtted ja vaadatakse edasi. Kuidas üldse militaarteema puudega inimeste puhul on nagu üles tõusnud või kerkinud? Teil ju otsest kohustust kaitseväkke minemiseks pole. Kuidas see mõte tekkis ja kirjelda seda vajaduse tekkimist lähemalt? No ütleme, see ongi, et nagu kohustust ei ole, aga huvi siiski on, eks ole. Ja kuna minule tuli aastaid tagasi nüüd juba siin sõjaväekutse, siis ma ükskord hakkasin mõtlema, et no võiks ju midagi ikka teada saada sellest. Kutsele ma vastasin muidugi eitavalt, kuna see oli ju teada. Ja siis tuligi mõte siin koostöös Kaitseliidu Lääne-Malevaga ja Eesti Liikumispuudega Inimeste Liiduga, et teeme siis siukse laagri, kus ka teised huvilised saaksid osa võtta. Et jah, ja inimestel on huvi, nagu siit täna näha võib, et paljud on ikka ka kaugelt kohale tulnud, et selles suhtes jah, huvipuudust ei ole. Kokku peaks saama siin 13 inimest. Kõige kaugemalt on tuldud seekord just Saaremaalt, aga muidu on siit ümberkaudselt Tallinnast ja niimoodi. Kui suure puudega saab sellest laagrist osa võtta? No siin on ka olemas elektriratastooli kasutajad inimesi, et selles suhtes mingit probleemi ei ole. Lihtsalt endal peab see tahtmine ja huvi olema, et kui soov on, siis ei ole mingit probleemi meil ka. Kas piirdud on kutsealuste vanuserühmaga või on igast vanusest? Täna on siin ikka igast vanusest inimesi, et jah, eelmisel korral ka oli alates 18. eluaastast, aga ütleme nii, et tõesti, kui inimesed on huvi üles näidanud, siis nad võivad tulla, et selles suhtes ka naisterahvad on siin, et mingit probleemi ei ole, et täiesti ainult see, kes tahab ja see tuleb. Nii, kas laskmiseks ka läheb? Otseseid kuulemisi laskma ei hakka, aga paintballi katsetus saab küll teha, et see on jällegi pole varem ise teinud ja ma usun, paljud teised ka ei ole, nii et saab põnev olema. Nii, aitäh ja tutvust ennast. Ütle ma eesnimi ja nimi ja kus sa pärit oled? Ma olen Michael Mõttus 2 T-ga ja olen Keilast, Harjumaalt. Mille vastugi rohkem enim on huvi tuntud just liikumispuudega inimesed? Mida nad siia laagrist tulles on teigest eelnevalt küsinud? Nad on küsinud seda, et tehke meiega kõike, mida teevad sõdurid.
mis ma pean tunnistama, et esialgu oli suhteliselt üllatav, aga nähes nende entusiasmi ja huvi asja vastu, siis me püüame seda neile teha. Millise puudega või kui raske puudega üldse on võimalik siia laagrist tulla või osa võtta või ei ole siin üldse kriteeriume? Meie ei ole ühtegi piirangut seadnud. Mina olen Kaitseliidu Läänemaleva pealik kolonel-leitnant Rasmus Lipur. Teadjamad räägid, et sa oled 2 aastat, on see tõsi? Jaa, 2 aastat. Nii, eelmisel aastal millised tarkused sa osaks said? Me õppisime väga palju metsas liikuma, metsas ära peidetud asju leidma, nii militaarasju kui ka tavaasju ja siis üldiseid oskusi. Mida üldse puudega inimene, kui siia laagrisse tuleb, mida ta ootab sel laagrilt? Ma arvan, et meeldivat seltskonda ja meeldivat aega, ja see on ka saadud nendel kordadel, kui ma olen käinud. Siin neid alasid või neid jõuproove või neid oskusi, mida siin omandatakse, millised on sinu jaoks kõige keerulisemad? Kõige keerulisemad? Ei oska öelda, kõik on väga hästi juhendatud, selgeks tehtud ja keerulist kui sellist väga ei ole. Puudega inimesed Eesti Kaitseväes oma üksusena on täiesti mõeldav. Jaa, miks ka mitte. Et kui inimesel on tahtmine olemas, siis kindlasti inimesele saab ka töö leida, mida ta saab teha ja millega ta saab siis Eesti Kaitseväega aidata. Nii, tutvust ennast, ütle täisnimi ja kus sa pärit oled? Olen Taavi Meinberg Tallinnast Nõmmest. I think it's good to incorporate all of society, whether you're disabled or able-bodied. It's very interesting for a disabled person to get involved, because I'm sure a lot of them, if they was able-bodied, they would love to join or love to serve the country. So it's really good for them to get this experience or to be exposed to military equipment. Sergeant Fayron. Nii,